Bapak, Ibu, saudara-saudara, seluruh umat Kristiani, hamuna angka dongan sahaporseaon, tarlumobi angka dongan partohonan di HKBP, pandita, guru, bibelvrouw, diakones, terkhusus dongan partohonan guru huria. Melalui media ini kami mengucapkan turut berbelasungkawa, turut berduka cita atas meninggalnya saudara kami, adik kami, Guru Pardamean Sibuea, yang telah berpulang ke Sang Pencipta, ke rumah Bapa di surga, pada hari Kamis tadi malam, tanggal 23 Mei 2024, sekitar pukul 22 di Rumah Sakit Vita Insani Pematang Siantar. Istri yang ditinggalkan, ibu yang berduka, Dorti boru Sitorus, beserta tiga orang putra-putri. Dibasabasahon Tuhan i do tolu dakdanak, baoa dohot boru di nasida, dua baoa, sada boru. Sada baoa nunga marhasohotan, jala sada boru nunga marhasohotan. Dalan i di hita saluhutna angka dongan, guru huria HKBP, bersama saya di sini, Guru Kasman Sinaga, yang melayani di Gereja HKBP Tarutung Kota, di Tarutung, Ruas Silindung, Tapanuli Utara. Beliau adalah Ketua Umum pada rapat guru huria HKBP yang baru saja kita adakan di Seminarium Sipoholon tanggal 14 sampai tanggal 16 Mei 2024. Alani i, dohonon nami ma tu hamuna turut berduka cita tu keluarga na tininggalhonna, turut berbelasungkawa. Memang, ya, pinandoro nian, ya, angkiliba, naung jumolo on. Alai ala ni parsahiton, habaenon ma, laos i ma muse tingkina, jala Tuhanta ibana, di hamu keluarga, padohonon nami ma, semoga ma Tuhan i tongtong na mandongani, mangapuli angka keluarga na tininggalhon ni anggi nami si Pardamean on. Ba pargogo ma keluarga mamboan manang pasahathon dirinta tu Tuhan i, asa tongtong Tuhan i na mandongani, margogoihon hita di sude angka panggogoihon ni ngolunta on. Apala pamarsangko be, anggo taringot tusi, wajar nama i dohonon, anggo taringot tu hamatean on. Alai margogo ma hamu, pangido hamu gogo sian Tuhan i, asa Tuhan i tongtong na mandongani hamu. Hamuna angka dongan sahaporseaon, tarlumobi angka dongan partohonan di HKBP, pandita, guru, bibelvrouw, diakones, terkhusus dongan partohonan guru huria. Melalui media ini kami mengucapkan turut berbelasungkawa, turut berduka cita atas meninggalnya saudara kami, adik kami, Guru Pardamean Sibuea, yang telah berpulang ke Sang Pencipta, ke rumah Bapa di surga, pada hari Kamis tadi malam, tanggal 23 Mei 2024, sekitar pukul 22 di Rumah Sakit Vita Insani Pematang Siantar. Istri yang ditinggalkan, ibu yang berduka, Dorti boru Sitorus, beserta tiga orang putra-putri. Dibasabasahon Tuhan i do tolu dakdanak, baoa dohot boru di nasida, dua baoa, sada boru. Sada. I ma ucapan turut berbelasungkawa sian hami guru huria, naung dohot pinatolhas ni Guru Kasman Sinaga. Memang Guru Pardamean Sibuea seharusnya beliau ikut pada rapat guru huria yang digelar pada tanggal 14 sampai 16 Mei yang baru lalu. Namun oleh karena kondisi beliau dalam keadaan sakit, beliau juga tidak bisa menghadiri rapat. Adong do manang na piga angka dongan guru huria, ala ni parsahiton, ndang tarbahensa ro mandohoti rapot. Alani do hamuna angka dongan, sai diapul Tuhanta ma na marsak, dipargogoi angka na gale, dipamalum, didaoni ma angka na di bagasan parsahiton. Beta hita patuduhon solidaritas tu donganta keluarga ni guru na marsitaonon, i ma keluarga Guru Pardamean Sibuea. Guru Pardamean Sibuea lahir tanggal 30 April 1970 dan menerima tahbisan guru huria, manjalo tohonan guru huria di hari Minggu tanggal 27 Agustus 1995 di Gereja HKBP Helvetia Medan. Angka inganan panghobasionna mamungka sian praktek guru huria sahat ro di parmondingna angka on ma. Calon guru huria di HKBP Marom Resort Janji Matogu di taon 1993 sahat tu taon 1994. Calon guru huria di HKBP Pintu Pohan Resort Pangombusan taon 1994 sahat tu taon 1995. Guru huria di HKBP Antuang Resort Sidikalang II taon 1995 sahat tu taon 1997. Guru huria di HKBP Gunung Sitoli Resort Gunung Sitoli taon 1997 sahat tu taon 2000. Guru huria di HKBP Trikora Resort Sidikalang II taon 2000 sahat tu taon 2004. Sian 2004 manghobasi ma di huria HKBP Dolok Ilir, Distrik 5 Sumatera Timur. Sian i ma muse borhat manghobasi tu HKBP Negeri Lama, Resort Negeri Lama. Dung sian Negeri Lama, sian i ma muse manghobasi tu huria HKBP Balige, Resort Balige Bolon. Jala dung sidung sian Balige, pinda ma muse martugas tu HKBP Tomuan, Resort Tomuan Pematang Siantar. Domu ala parsahiton na niaena, dung sahat di Pematang Siantar di Tomuan, gabe ditugashon ma muse tu kantor sending HKBP di Pematang Siantar. Sian i ma sahat ro di na marujung ngolu. Barita na hubege hami sian keluarga, dipatupa ma adat sarimatua di ari Senin tanggal 27 Mei 2024 di Pematang Siantar di Tomuan, jala di ari Selasa ma dipataru tu Udean, partuatna tu Udean di Kisaran. Na i ma na boi hupatolhas hami marhite media on tu hita angka guru huria dohot tu sude angka ruas ni huria na hea nihobasan ni naposo ni Tuhan i Guru Pardamean Sibuea. Tatangiangkon ma keluarga na tininggalhonna, asa diapuli Tuhan i marhite hata ni Debata, barita na uli dohot angka parsaoran di bagasan holong ni roha. Untuk ini kami juga mengucapkan kepada keluarga, Tuhan memberikan penghiburan dan kekuatan. Ai di banua ginjang do sambulonta. Sian i do tapaimaima Tuhan Jesus Kristus Sipalua i. Paubaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i. Horas ma di hita saluhutna, tarapul ma keluarga Guru Pardamean Sibuea. Horas ma.